Kardom, pini neli ithe thini lam chethanji si kangtung, mane neli kamatha, mane ilitum Karbi Honghari pu laso Rongker karkli abang ko-an kenangsot ma labang ilitum chinivek nangji. Te ahok ilitum Rongker karkli ke kenangsot. Lapen klemvek nangji ma pute ilitum ajahak atum charjudet titi. Lapen aningkanvang ta klem nangji ma, laso abang ta ilitum charjudet titi. Ma lasi pini laso video along pen abang neli so Karbi atum aphan than paklar ingtung. Lapen neli kachinidam ateng pulo tangte aningkanvang ta la ilitum klem nangji. Sita tarik 5 klemvek nangji pu alam abang ke kali, sita ilitum pachetongdun un pulo tangte council pen kethiktang arni labang ilitum klemdundet sita henone, sita ilitum ningkan jongsi nangchelar tanglo pulo tangte ilitum keklemsi keme, keklem keme, keklemsi keme pu alam abang neli kipudam abang ke, ilitum rong rup chokimlo pulo tangte ason dopik ladak. Ilitum pudam nang non nelitum dobom abang ke, non neli dobom arong abang ke Kiling Longri si kaparlo, Kiling Longri arlo si kedo. La pulo pulo tangte aningkanvang ta la ke iphu aphan abang ke chardom ver nangkok. Lapen ladak de, thengpi thengso arnam, dongchan so arnam ta do, lapen ke adim, laso adim dam me, laso adim damno pu lason arnam ta dokok. Lapen tebok terai ta, kopipi arnam abang kedo ne lahei abang itum chinilo pulo tangte itum dak pirda along kethap pon kenangsot. Ilitum tebok terai than thili arnam aphan jongsi ilitum chini ponpedet pulo tangte ilitum akesung dokok titi, akesung kedokok titi pu abang labang neliphan anut kaprek atum nangkethan atum abang lasonsi nangthanlo. Ahut isi lason athan thili aphan nelitum Rongker arlo, pirda arlo ponpe aphrang aphrang abang ke nelitum arong abang ke arnisi banghini bang kethom ansi thidet titi, osomar atum amukha abang thidet titi pusi neliphan nangthan long. Ma la halaso adim along abang arjudam pichilo. Ahok arnisi along pensi inut aphan vardamdetlo pulo tangte hem nangle jongjong pen ta ako anut kaprek ta thithulo titi. Lapen ako la vardamthudet ta ako thithulo titi pu ansi ahut isi abang kedo pusi pu halaso adim along abang. Halaso adim along ako sanglang pen angtar kelong ateng pen latum o pirda nangthap ponji pusi laso arnam abang kachiningri putang. Ma laso arnam aphan pirda thap pondet pen aphi pu abang ke non anta thangthedetlo. Lapen ke osomar amukha pusitame a-ove ove si non abang isap longlo pusi halatum abang nangthandun lasi ilitum Rongker karkli abang ke kenangsot si neli mathadam. Ningkan isi, ningkan pleng tanglo pu pen ilitum jongsi Rongker un-edet pulo tangte ilitum akesung kopilo kedopo. Laso alam abang ta pini chethandam sinang. Laso abang ke ilitum jongsi ningkan arjon ta ilitum jongsi Rongker un-edet pulo tangte ilitum along akesung kevangji labang ke thetan tahai pusi neli mathadam. Athema thengpi thengso arnam pen kechenglok, longri longpat arnam lapen ke than thili arnam pusitame ilitum aphan kerai atum do. Sita jongsi ilitum thokjirjidet pulo tangte ilitum aphan kerai abang ke alangtum ta kapangkre abang dokokji. Pudam lonang, ilitum ningkan isi along pen ta ilitum Rongker un-edet pulo tangte dak kasiksak abang ke hakomatne atum nangsopo, hakomatne atum abang thipo, hakomatne atum abang sok kedo kedam kasiksak dopo, lason sonsi kasiksak dokokji. Lasi ilitum than thili lapen ke ilitum phu longri sarpo apharman an abang ke ilitum aningkanvang tame kethokjir, mane laso thokjir arni aphan abang Rongker pusi ke-ir ponlo. Ma lasi Rongker abang ke karkli kenangsot. Lasi laso video lang pen nanglitum kachini, chinipo pusi neli ning thelo. Pen nanglitum la Rongker abang ke un-an ilitum ta khei barim lapen ke ilitum non het non din pen kalilo lapen ke pini penap abang ta kalilo. A-ove ove si ilitum ta keklemlo. Labangsi ilitum kapachethang abang ke tengne det nangji. Lapen ke neli ta pachethangpo, ha nangli ta pachethangnon, ha abang ta pachethanglo nang. East West chipu nangne lake ilitum Karbi tangte Karbi. Mate la ilitum aron barim kerim atum an. Labang ke ilitum karkli abang ke kenangsot. Pini a-video abang ke la-ansi ington-ikkoklo. Nanglitum ta pachethang tha, ilitum Rongker arni pu ansose pirthe kepachethangji aphan nanglitum ta pachethang-ik tha. Lapen pini a-video abang ke neli la-ansi ingtonponkokpo lapen nanglitum ta Rongker ahirjume pen nanglitum aphan ta kardom nangpajirlo. Nanglitum ta ingsamjin pen pachun pamera ilitum klemlonang. Kardom.